Kardeş bu öleci. Senin ağzından düzgün bir kelam çıkmaz mı ya? Onu ölmeden obaya götürelim. Hiç olmazsa ömrü hayatında belki bir işe yarar. Hoş. Sırf beyimin kanına girmek için yolda ölür bu. Tezek suratlı. Kardeş, Haymana'nın kanını taşır. Niye öyle dersin? Bre kanı kurumuştur bu iblisin. Kan deyyün, şire takar olmuş damarlarından. Tövbe yarabbi. En doğrusu bu kardeş. En doğrusu bu. Onu alıp obaya götürmekten başka çaremiz yoktur. Beyim bunca eziyeti göze alıp obaya kadar gittiyse bir bildiği vardır. Hiç mi düşünmezsiniz? Kardeş ne öyledir ne böyle. Ben obaya gideceğim. Beyimin kellesini ortada koymam ben. Koyan olursa da kellesini başak gibi biçerim kardeş. Yetti gari. La bir dur kardeş. Selamun aleyküm. Oo, aleykümselam. Bir misafirimiz var. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Hayırdır Bamsı? Sefer mi var? Hava beyim. Hava alayım dediydim. Sıcak bastı bilin mi? Otur hele otur. Sizinle konuşacaklarım var. İbnüller abi. Hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Siz geldiniz ya. Benim de anamın da içine su serpildi. Bir vakitler obamız için yaptıklarınız hala hatırımızdadır. Sizden hayır duacıyız. Eyvallah. Selcan kızım nasıldır? Nasıl durumu? Bundan gayrı bizim ilmimiz sökmez beyim. Karanlığı yarıp içinden sabahı çıkaran odur. Geceyi huzur ve istirahat için, güneşle ayı da muayyen bir hesapla devretmek üzere yaratmıştır. İlim ilimliğini, dua temiz bir kalbin sesini, ayrı kollardan iki ırmak gibi onun iradesine ulaştırır. Gerisi onun takdiridir. Birazdan toy toplanacak. Belli ki toydan idam kararı çıkacak. Durun hele durun. Bir tek sizin içiniz yanmaz. Buraya ne yapıp ne edeceğimizi konuşmaya geldik. Noyan iyice çıldırmıştır. Dün gece efsunladığı adamlarını ölümüne obaya gönderdi. Sen ne dersin beyim? Bu nasıl iştir? İş çığırından çıkmıştır. Alpler hazır. Emrimi beklemekteler. Zaten ahali de Ertuğrul'a iftira atıldığını düşünmekte. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Siz de Tuğtekin gözlerini açar açmaz onu obaya getireceksiniz. Beyim. Beyim. Bizi burada koma. Beyimiz için savaşıp şehit olma onurunu bizden alma beyim. Gün doğdu. Bırak seninle gelsin yiğitler. Rabbim bizi düşmanların arasında menzile ulaştıracaksa, bir örümceğin ağıyla bile bizi korur, öyle ulaştırır. Merak etmeyesin.